Yes, ibwega, o kairi, karibuni, karibuni, antu ba Murungu kunthe kuria buri, nkubugwata ugeni. O ta uria twarikanirie, ntuku ingi igukinya, nikenda tukomba gucoa Murungu na kumuthathayia, na kinya kwigua ruteto. Guti gintu kia maana ndene nthiguru iji, na kiri murio ntitiga gukwira buu. Nagwe utiatonya kana utamenya riria ugatonya ukauga, "Pastor natwirire." Natura utwiro, ti gintu ki murio na kira ta maisha ndene ya Jesu. Johana 2, muurano jwa mbere nthiguru ii, juria Jesu eetire araringa kiama kia mbere Kana Galili. Bibilia iriuga gwita muranune juu, neethire ndibei ikuthira, kana ndibei irathira. Kwagia thina inene mono. Antu bareeja baramwira, "Mwathani, ndibei ikuthira." Ng'ina inya ukeeja Mariamu, "Ndibei ikuthira." Antu bamwira, "Ntiji ni atia antu bamenyete ntiumba ukwira." Kana kethira Mariamu kari kamitine baria bathithagia ndibei, akwona gukuthuka, eeta kiri Jesu. Ingwitikia ni witikia ari nabu, tontu Bibilia iriuga ikio kiari kiama kia mbere. Na ingwitikia Mariamu, nteto iria aerwe i muraika, icio ciatumire agia imani, huyu mtoto anaweza kufanya kitu. Amwire ndibei ikuthira, amuria, "Mwekuru imbi, twine ona ugwe. Igiita riakwa ritikinyi." Mariamu areera nthumba buria akabwira buthithie uu, aciitira. Aciitira. Ndikuuria atiri, ugwe kuthithia ndibei gukwona ta ngugi ya macetho ya muranu? Ekuru baria bakiaga ucuru, bura tunyunyaa muranune. Nwiji bukiagwa ri? Nwiji ngugi iria bwitairwa bugikinyia gukinyia gikirine burura bunyugwa? Nwiji kwina ngugi ya gwita kugura mwere thuko? Nwiji kwina ngugi ya kuthambia, kwanika? Nwiji kwi ngugi ya kwararia? Ngugi ya kuthithia ucuru bwa mwere ti ngugi ya ntuku ijiri. Indi ntuku ya muranu, ucuru buthire wiria muntu, itukwenda ucuru na antu ibagwete ikombe na be rainine. Ndikuuria inya kethira mwere juria au na maiga na akiijwa akiwa na kweri kindi ikanyua. Tigai mbwireni babu bukwona butetera Murungu nontu ri, buga Murungu atigangua maromba jaku. Kwi bagwita ucwa kwaga na aruki, bakathugania ibo bakabatethangia, kana kinya nkomene. Muntu akauga, "Nkoma ni ikantetha, mantu mbeca nga Illuminati." Tiga mbwire, Murungu ai mituki nkuruki ya rweni. Rweni, ura rwenaia. Imagine antu ibagwete ikombe na be rainine. Indibei beterete. Bejire muranune. Icio ta ngasi. Igukwinwa mugithi nau inanda kindi igikugwirua. Na Jesu okorea situation iu. Na kuthithia ndibei ndakwira, kiria nkung'uanithaniria nakio ni umwe na kwira muntu akie ucuru, akagure, acue mwere aria jukauma, athambie, aanike, akie na wure. Nio yari system ya kuthithia ndibei. Tena ti ndibei ingi kiri kimwe kana chuba, kana uge irendeka u kibuyu kia lita 5. Ni matangi, nontu i muranu. Na nkwenda ukwira antu ba rainine, batamenyere, batamenyere, kethira kwi ndibei ukari ikuthira, unless bara bari store. Within minutes, Jesu nari akundirwe na situation iu. Na ndibei yonora. Indi ituma ndibei yonora. Number one, kwi muntu weja amwira, "Hapa pahali pameharibika." Akara ta aka atigwitikiria, era nthumba bura akabwira buthithie. Ukenda kwona kiama kia Murungu, number one, nubati umwira mobatu jaku. Number two, uria agakwira uthithie, uthithie. Na ingwitikia jaijo mantu bara the simplest. Jaria jomba utuma tukajukia itharimo. Tutikumwira, turita kwira kirindi thokone, urita kwira kirindi thina ciaku ikundine, nturene, urita kwira kirindi giaku nau gwitaira biachara cienu. Ii, stage nau, ibarugene, kethira bukwacura ibarugene, watinda kwira antu thina, ukaringaira aronya kwe bukaria, kandi ega na ekathira ugekirira 200, bukaria ekathira. Muntu ageta mutindo thoko akeja abwithira bukiaragia, wi mweja nteto ciaku, bukarungama njirene mathaa 3, ukira muntu nteto ciaku. Na kia muthia akauma au ete akuthekera au, ntabwira. Ntabwira gintu murume kii ndamukananagia akiarega umbigua. Na gaukwira umutethia. Uni kamwari kau indene uti no bagetaniria ako. Uni ndene biashara iu itibua. Na riu ko mweja agutethia. Kumwira nwe buria uga uthithi. Ndibei ironora. Nindi kiriga kiria kiari o, akiki baria bakika ndibei bagwikirua, ii Jesu athithia. Atathingatire process iria ithingatawe ndibei. Jesu athithirie nontu i Murungu miura kila siri. Jesu mantu jamwe atithingata procedure. Jesu ti lazima athingate process. Utiumba gwikira Murungu box-ine. Ati mwana athomete standard 1, standard 2, pre-primary, anga mbi, anga kindergarten, anga university. Murungu omba ugwikira, uria ugwikira ucuru ikirine agwikira ume. Thaa ii twikinya thaa ingi wi daktari ukuthinjana na utakinya cukuru. Murungu omba kuthithia uu. Je, unaamini hiyo? Solomoni arombere Murungu ume. Aramama gugiukira rukiri, kinya mandagitari ajeeta kwithaira. Na atakinya cukuru, Murungu ekira. Ina uwezo, tumwitikieni. Kinya mbia omba kumama ugiukira Murungu na kwetheria gitonga. Ndene yukune ria Njunu 10:22, kitharimo kia Murungu igitumaa muntu atonge, na atimwongaira thina akiona utonga bu stress. Ndibei ikubua, akiki baikirua bakunda, bariuria mukai. Gakwithite iria njega twamba kunyua iria mbi. Twamenya tukuthurutara riu eja kurita iria njega. Kinya ncobine gutithithagua uu. Inya aka baria barugaa kanga. Inya baria bendagia marwa. Arebi, nontu ndiraminyua, weta mbere ukamba kuringwa bikira ngiraci imwe. Niu ukangarata na kuuma au inya ukanua muchau. Kuuma au kinya ugakundua muno utimenya nu ugitire. Ukangaratanua na iria imwe nduru. Kinya marwa, mwene marwa amba kurita jaria mega kirindi kia ugita agaita jau jangi agaita muchau, kana akarita nyomere iria ingi ikaija ucuru, buti, kinya jaga andi, murebi atimenya. Atiigua kairi nu ugitire. Baimuuria niki nontu amba kwithera njega. Ti ankwire. Ndibei iria ithithitue ni antu. Life e muturire juju i tofauti mono na life iria ndene ya Kristo. Maisha ndene ya Jesu jaina murio, nutimenya tofauti ya maisha jaja nthiguru mwari. Mutaane utikorwo umenya mwanka riria ukaonja. Bakwonja ndibei iu yathithue Jesu beranire tutone ingi je. Gakwambite kukundia antu. Maisha jau ndene Jesu jaina murio, jajetu nthiguru ii, ukaja compare jetu ija macibu. Ugatinda na Jesu rukiri riua rikathwa, urie ina ntwire Mwathani. Maisha ja ntwire ri nkithuganagia ira nkuria, kumbe inya tako kuria ra ira yukuria. Inakukula, inakula mfuko yako, inakula familia yako, unafikiria unakula raha. Hata mwisho inakukula mwili, unaenda kwa kaburi. Unaenda njera, ira ukure. Guti gintu kiri murio ta nteto iji. Utiga tuthome ibuku ria Kubuurirwa. Revelation chapter 12. Nio Kirundu antumite nio ntuku ya narua. Nkageria kumatuka kenda tumba u capture something iria Kirundu o Ngai akwenda wigua. Giki ikiriga na mbuga baingi mono, ibuku riri rikabomera indi ukamaka. Tutajaribu kuimega, maana ni mkate na Yesu alisema tuumege, tuvunjavunje. Mantu jaria Johana abuuriri untu bwa muka ikundikite riua. Na nkunga inene iri intune. Kuracoka kuraringwa kiama gikinene iguru, nakio ni atiri, muka wikundikite riua na akinyite mweri na maguru jawe. Na nari na thiru ya njota 12 mutwe jwawe. Ningi nari umurito, aragwata gukaya niuntu bwa murimo jwa guciara. Ningi kuraringwa kiama kingi iguru, nakio ni atiri, ni nkunga inene mono na iri intune. Ningi iri na mitwe mugwanja na ngoji 10. Na mitwe iu mugwanja iragita thiru mugwanja cia unene. Na atiri, kinyirithene kiayo ni yakuuritie njota cia iguru gicunci kia bithatu, a third, a third. Gicunci kia njota kia bithatu kia njota cia iguru. Kieja, yeja iracigera nau nthi kunyagia. Nkunga iu nayo irarungama mbere ya muka uu wengeretie guciara, nikenda aciara imurira mwana. Nawe araciara mwana wa kaiji, uria ukathanaga migongone yonthe, na ruturo rwa ithaka. Mwana uu nawe aratharirwa iguru, araikua kiri Murungu rurigine rwawe rwa unene. Muka uu nawe aramatuka areta rwanda guntu kuria Murungu athuranirite niuntu bwawe, nikenda atua kureragirwa kuu matuku 1260. 1260 days. Uju i mwekuru, Johana onua, akuurirwa i kacigirione ga Patmos. Kacigirio, mufarume wetagwa Mufarume Nero, yari dictator nturika. Emperor Nero yari nturika, dictator nkuruki ya Amini. Anyamaritie antu, oragite Akristo nkuruki ya milioni 5. Kung'era, kugera marinyene a ngatunyi, kugera mautene a mwanki ja jaria ja kuruga chips, kana mandazi, unakaangwa mpaka unakufa. Aikuragia nukana Jesu. John amwikirie gacigirione ga Patmos, kaindene ya area ya Asia. Antu gwi mpio ntiumba ukwira, gacigirio kanini kuraja maili kilomita 100 kuuma mainland. Eta amugera u nontu Johana oragirwa ateswa arega ukua. Bauga naikue detention, nau antu agwikia detention ya njera, nau inawe etota criminal. Agerwa gacigirione kairia kau, athomi batwira, ikwithairwa makuyu jaria jarijana mbiti cia ruuji iria mbi, ni guntu kinya meri itikinyaira akui uria umba kwona muntu ogukwa. Inawe etire o ta John. John ai gacigirione ga Patmos. Athomi batwira inya na aturi metho, akuragwa arega ukua bamutura metho, uria Samsoni aturi metho. Imagine, John agutewa gacigirione kau nwenka, ati ithe, ati ng'ina, ati na thimu jerekwa kana jeu eku mwaro cia mutano cia imbiti imucigiritie mpierere au, uti gia gukunda, uti irio, uti mwanki, uti antu, i kilomita magana ja magana kuuma mainland. Na nio Jesu amumirire. John arigari na agita matumaini, ariuga, "Ndiraigua mururumo jumunene ta jwa nduuji inyingi, ngiciugura ndirona muntu. Uthiu bwawe bwakari ta rweni, maguru jawe jakari ja ithuruthia riria rikuruthi maita mugwanja." Araigua kaju kaimwira, "Andika mantu jonthe jaria ukoona na jaria ukoona nyuma nandi." John arandika iuku, the most complicated book in the Bible, kuringana na antu baria bathoma iuku riu bauga ti iuku ringi riri irito. Indi kiuni pastor iuku riri uthu akiutongeretue i Murungu. Athomi baithoma, bakathoma theology, muntu akajukia doctorate, muntu akajukia master, na akarega kweregwa iuku ri riandikirwe i muntu ai gicigirione. Ukamburia ina aritire iuku na karamu. Murungu utibi atiumba kuthithia, ndakwira kana gathithi athithirie ruuji rura ndibei. Araandika iuku riri, na aratwaandikira riu twathoma. Nkeja guchambua iuku riu, Ngai atwaa nafasi. Indi ntigete mono nta thaa inyingi, gatwarie nteto cia muka. Aronua kioneki na muka umurito, umurito, wengereti kwewa mwana. Na inya mutega Johana aritwira nari tayari a murimo wa mwana. Utungu. Ona muka ukwangaika akienda kwewa mwana, na ategera na aria ari ona iguntu rwanda. Nwenka. Johana ariuga atega muka uu, arona mantu ja kurigaria. Mwekuru uu i kiama. Johana ariuga ndirona kiama kiaringwa iguru, ndirona muka umurito. Kiongo kiawe ekirite thiru nkobia ya kifarume ina njota imwe, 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 njota 12 ithiurukite thiru nkobia. Ningi aritwira mwiri jwawe ekirite riua. Kimiru gwikundika igwikira, uu mbikirite nguo, uu mwekuru kana mutano baba wikirite igoti na muguto, uu mwekuru wikirite kirinda gwitawa kimiru gwikundika. Nguo ciawe ciari riua, ekirite riua mwiri. Kiongo ekirite thiru njota 12, magurune jawe, ta uu nkinyite au floor ii, Bibilia iruga John aritwira akinyite mweri. Mweri, ekira riua, kiongo i njota. Agwatwa gukaya, ambiria gukaya kenda aewa mwana. Murimo jwa mwana jukinyire mwana ukinya aria kwija, no enka iguntu iburine. Aritwire kuracoka, kuraringwa kiama kingi. Kuraringwa kiama kingi. Ari uu mwekuru etite kwewa mwana, arona nkunga. Nkunga tumitaa na Gicunku dragon. Mwekuru amitaa ndamathia, dragon. Dragon iu amitega, mwiri jwayo yari intune, red, yari na mitwe mugwanja. Ningi ki mitwe mugwanja, ikwari na ngoji 10. Atega ki mitwe mugwanja, iragita thiru 10 cio nene. Ningi ireeja kiri mwekuru, iragamia kanyua, nikenda muka akiewa mwana, imurira. John atega mwana uu muka uu etite kwewa. Ona etite kwewa kaana gakaiji, na iko gakaa munene, uria ukathaga nthiguru na ruturo rwethaga. Mucore, mwekuru aria atari, nkwirire antu ri, kaba kumatuka. Watu wanakimbia kutafuta miujiza. Antu ba nau utiu batithithia, ibararegere Murungu nontu bariuga Murungu ecoo imbi. Murungu kinya ukamuromba thaa ii agacokia maromba mwaka ungi. Murungu atiji kutharathara, Murungu e mpaara. Tiga nkwire, Murungu e speed nkuruki ya lightning. Ni wewe hujawahi kumjua. Iwe utimwiji, ndakwira Kana Galili, athithirie ndithei antu barungi rainine na bagwete ikombe na batamenyere kethira kwi u gukari. Ndithei matangi jatantatu, jara manene ja lita 2000, ndithei irathithua, kirindi kiranyua na iratigara. Umbira Murungu ecoo. Murungu ecoo kai ugwe. Igo wina coo ya imani, igo wina coo ya maromba. Tiga nkwire Murungu ai wiru na ai wendo na ai mpwi. Utega muko na kwegwa mwana. Iburine ari no enka. Atina ndagitari, atina nurse, atina mwaro ngina ka mutano ngina, inkunge rungi mbere we dragon. Intune mwiri nyomo inene njoka, ina mitwe mugwanja, na tunyua i mugwanja. Na ina ngochi 10, na ciina thiruki ufarume, nkome aina ufarume, aina utawala wake. Na imbi ejirite kuthithia kimuka, i mwana aewa are kaiji kau gatikathane. Imbi igokwa muko, utiga twigue. Ureka twigue imbi igatethia muko wenka. Kenda utiga kuuga atiri, Murungu ati mpwi. Utega kamuraini ka 5. Nawe araciara mwana wa kaiji, uria ukatha migongo yonthe na ruturo rwa ithaga. Mwana uu nawe aratharirwa iguru, araikua kiri Murungu rurigene rwa. Imagine, ni ndigaga i kirindi. Yaani wona buru Murungu atigwokorea, inkome igakwa mbeca. Utega buru mwarochia wona Murungu atiutetheria kabiachara kau, ikaruma njira ugagutethia. Utega buru mwari muthaka wona Murungu atiutethia uchiikira murigi, nontu ukugeria ngugi ikuura, cukuru ikurema, wona uti faulu, wona utitetheka, wona uti muntu wi rutere rwaku, mwekuru uti muntu uri rutere rwawe. Igwe wi wenka, igwe mama utegi ntu murume, igwe ntu murume mukaanire, igwe ndugu uti na king'utu ria antu benu utwe wenda ugutethia. Wi wenka, ndeja ukwira ugoro bwa naru uti wenka. You are not alone. Uti wenka. Umba kwithirwa nontu uguciona wi wenka, magerio jaria jai mbere eku, nkoma iria i mbere eku, gikwenda kiu ukinya mbaya ikung'aura. Muka wenka na nkunga. John wengwa ambia kwina inoria what will go on here? Nini itaokoa hii mama? Nini itaokoa huyu mtoi? Umba kwithirwa uciurugia nukonokie twana tu mbuga wi wenka wi mutaene. Mbuga musee bwina mama ubwitegana bukorie twana nete tugakara. Kwi bo bakujukia twana bakoraga. Kwi bo bakujukia twana bakagera rujine. Ndakwira atiri, ukathithia umuciari. Kwina umwe wi rutere rwaku ingawa umjui. Job, Ayubu kenda ariuga keke, Murungu etaira rutere rwakwa na ntimenye, keke akejira rutere rurungi na ntimwone, keke acoka nyuma ekwa na ntiigue. Murungu akuthiurukite ntere cionthe. Saburi 125. O ta uria Jerusalemu ithiuruki na irima, niu Jehova atukaritie. Niu Murungu atuthiurukite. Tigana na corona, tigana na kwaga kwa ngugi, tigana na kubutwa ngugi, tigana na biashara kuthuka, wirigirie ukaguruka. Kara kiri Murungu mwitikie no murombe, wachana na watu. Ati uturi rutere rwakwa, bamami ri, bandandi ri, muthee mukuru ri, akwona uria gwakara ri, na atiri aracoa mukongi na baracetiru. Uni ni inya twana twa nkuthugania guta, ndirire mathe anjukirie, no arega, uni nkwenda gwicuria. Ugaicuria ukiabaira thina wite ki thina, ume kuna wite kunana. Uni ndirigara mono ndaigua muntu akiuga ngaicuria mbue nthingane ya thina. Uthoma ibuku ria Amosi 5 iriuga ukarita muntu uria wi ngati ngatunyi, ugetwa atungana na andu itunyi twana. Ukarita muntu uria umatukaga atari, atonya nyomba, agekira njara gikuthone kia rugito akaruma ntuira. Utikunoka, ikaba ukara thina na twana twaku, ikaba ukarija inya kiarene ta chakula matangi, nkuruki ya guciura, nontu aria witite, iru murine rwa mwanki. Nukurikana gitonga kia Lazaro? Itwira Lazaro aringirie tuuji, na kiara andingirie rume tontu antu anthe inkunyamara mono. Inau ukwenda gwita? Inau ukwenda kwebera oxygen iji, nontu bwa utewa i murume, nontu bwa kwithirwa utirona grade ya gwita university, ati uciikira murigi, na aria wete ino ugeta university. Wewe, cokera akui ntorutimia, cokere nchiru. Karaja ntuku iria Ngai agwikite moyo, na winyiyia na wirire, uthikira mukono enka. Hana mwanaume, hana ndugu, hana ndanda, ako pamoja na nyoka. Nyamu intune, red, imaanisha muuaji, mwagaji wa damu. Mtu ambaye hana huruma, hajakuja hapo kukusaidia kuzaa, hajakuja hapo kukufagilia nyumba, amekuja akuue na akule watoto wako. Mwekuru agicukuma mwana, nkunga yaamia kanyua, yeterete emeria mwana. Ti mwana uu, Bibilia iritwira ikaiji karia gakaa king kathe nthiguru yonthe na ruturo rwa ithaka. Kathe nthiguru yonthe na ruturo rwa ithaka. Yes. Nkoma atikwenda kuria gantu kanini. Ukoona nkoma ingene nagwe mwarochia. Ukoona nkoma ingene nagwe mzee. Ukoona nkoma ingene nagwe mutano baba wina gintu gikinene. Ndikuria mwamba uriku uumba gwita kwia gwake? Akauma Nairobi ya mucinka kana akauma mutindo kangangi na bunduki, gikosi gikeja kiambe 10, bejite kwia nkia, itira inya bia kuria, itina kinya nyomba ikumama winga mwari na irigi. Ukoigua mwamba o mucinka njetite, na iji njeu kinya riethira kiumia atia, atiaga ngiri ciawe, we, te riu irire utikio bainakio buru. Ukoona nkoma akuthingatite wina gintu kia thamana. Niki gukuthugani muko wenka wari umurito? Walikuwa wengi. Imbi indi nontu nkunga ithingatite muko, mwari jwa 5 jwitwira atiri, gakamatite onene. Kari na ufarume ndenewe, mwiji uria akamatite ari athane nthiguru yonthe na ruturo rwa ithaka. Kio nkoma ikwenda kuuraga. Ndikuuria atiri, mwarocia. Ndikuuria atiri, mutano ciagwa utonyete maisha ja bangi, mwana umume cukuru. Mwari umuthongi akaminamina na cukuru utithairwa wi nyuma. Nwiji imbi iu yutuma ugwe, kiu giukwira ugaciurage, ukamaramare, ukanyue nchobi, kwi gintu ki ndene ku nkoma akwenda kuria. Kuna kitu ndani yako, ndakwira kwi gintu kinji aku mwekuru. Kigi utuma uga ngatiga twana tumbite. Mateso jau uteswa jo ti mukuru, inkunga, kwina njoka ijire ikwenda ukuringa umare, mukuru no umagare, twana tuu tontu kwi biewa biendene tuthire. Canuka ndeja gucanura kuuma narua. Mama agipushi kaana kawe, auga, "Utiu nontu nandi igukarira uria gwakara kaana kethira gagakarigwa ntimenya indi tiu nkunga." Nkunga nigwiritue nontu itikwona muntu ukonokia mwekuru uyu. Kaana gakiathukana na ng'ina. Nkunga yonere menemene tekeri. Ba, Bibilia yatwira mwari jwa 5, njara irauma iguru. Njara irauma iguru. Njara, kinuku kia njara. Yatharira mwana iguru. Kutharira iguru ikumaanisha hata akuguza mchanga, akuguza nyasi. Nkunga igicianda, njara irauma iguru, iratharira mwiji uria iguru na iretanwe. Nkunga igitega imbi ithithe kana imbi ikwenderea. Murungu ekira mwekuru power. Ririkana intomononi, hana nguvu. Nkunga ikiuma utega mwana, yathura yauga, "Nandi ethira niu muka nkuria." Ikija kwija utega muka, ethira muka rwirone rurari ai kilomita 2. Na irio ukumbira Murungu ati mpwi twita kwa arogi. Na irio ukumbira Murungu ati mpwi cio utethanie. Ukwona urathithia kana Galili? Ukwona urathithia aja? Kwi antu bakamatite utonga, kwi antu bakamatite falume cia kibiashara, kwi antu bakamatite maume. Mwana uyu akathoma nwe wija kuthithia ndawa ya corona. Mwana uyu akathoma nwe wija kuuma ndawa ya gutibu cancer. Mwana uyu akathoma nwe wija kwatha Kenya ikathira corruption. Nkoma na iji, lakini we muciari onto murume otiji. Urikirwa kirundu gia gwika aka bangi, ute twana twaku, uge anga Nkenya, anga ntiumbana nacio, anga nkwenda biiji, na nkwenda ukwira, aana bau baku ukeja kumenya biria bi ndene yao, ka wendia munda bakathoma. Lakini ujui, utaachia watoto pepo, utaachia watoto nyoka awameze. Twana twingi iturigi nkunga. Kwi mwana wojerwa Nairobi, musunku auma Germany. Eja business ciawe Nairobi. Ibwija asunku ibendete kuriunga. Ntuku imwe agera kondo kawa, au aigua inya atita ngari, auga gete tu na maguru. Eta akurukirite guntu kuria gwitagwa Dandora. Ibwije inao gwi kiara gikinene kia mono kia mati. Asunku ibendete mono gwa explore. Areta arona kana gakaiji kaina gikunia ga gucokora mati nao baitaga irio. Ageta barangia. Na aria akuthomanga Kiswahili bukai, akorangia biuria, akamwira, "Niri, mama ri, anchiarire ntiji mzee, mbiji mami, mami nwe arokere kuuma cukuru imiendete indi ntino kunthomithia." Musunku amuria, "Ndenda kuthoma?" Amwira, "Yes, ndenda mono, lakini mami atina uwezo." Baba ntemwiji, no mwiru no mutune. Barangia musunku uraigirua kana karake. Akuria enda kuthoma kamwira ii. Arakera ntingata. Areta nako aragacwira cukuru iria cia twana. Aragaikia ndukene karathithua kila kitu, karagurirwa kila kitu. Aragaikia hotelini kara karanyua karathamba. Aragaikia cukuru iria na arauga agaga sponsor. Reka nkwire ndugu yangu. Reka nkwire mwarocia. Kaana karia ika genius kirasini utokomba. Kuuma kiarene kia Dandora. Mama alitupa huyo mtoto wakati alimzaa. Hata hakumunyonyesha vizuri, maana ni akabara baraini. Kinya rwana rwagire irwomwingira ngugi, tontu uti arume bakeja rwana akatupa huko. Kaana gakurua na njara ya Murungu. Muchungu akwija ukoja. Ithe no atejite ati kabejite ukarau barera family. Ejite tu ikurukirite apate la zake aende zake. Hata hakujua kama amezaa mtoto. Naye mama hakutarajia kupata mtoto. Alikuwa anataka pesa apate ya kulipa nyumba, kutengeneza nywele, kukula na kukunywa. Wakati alipata mtoto hakutarajia, alitupa. Muchungu akuuma Germany akwija uja kaiji karia. Kaana kejire kuthoma. Kaana kejire kuthoma. Form 4 kari na A iteriti. A iteriti. Muchungu auga kangeta ako gakathithirie ndigiri Germany. Mwana narua kinya lugha ya ithe atimenya, Ikinjirima ni Gicunku, Gifaransa ikiaragia. Aere mwitongo kurikaria. Arathithia ndigiri ya engineering, ararugura makambuni jawe, atura njama. Nkunga ni kumeria mwana oku na utimenya. Kambwire ni aciari, ukeja kwona mwana ukuthuka na wina irema, tiga umwita nkoma, tiga kugerera mwana nkoma, tiga guta mwana utharimo ugia mwana menyera rera, utiji kitharimo giaku gikaumana. Kambwire ni ari bui, thaa ii ana ba cukuru ibakugia mimba mono, aciari bakajukia ana bagaikia cibitari bagaitithia mimba. Bangi bakamutithia ana cindano ya miaka 6, akathukia chemistry ya Murungu. Riria mwana uu igita rigakinya, athirie kuthoma, i mwari umuthongi ena ndigiri ciawe diploma, one nto murume, kiria gigatuma mwana oku atura kugurwa na athongi na ena mbia ikwaga mwana, mama igwe ugumbirie kiu kia mwarigu. Mwana igwe ogerere kuru, orega uturia maru uthaitha Mwathani, mwanka nkungera mwana. Ai na utonga, ai na uume, wi muciari ucindwa i nkoma uume, nontu mwana aina irema, anga na kwia, anga utirikira gintu nthi, mwana atithuki, i nkunga yonere gintu ndenewe. Ugu utithuki mwarocia, andeja ukwira kwi gintu nkoma spotere, kiumba kwija utethia migongo ikiengene akio. Ugu ukioja kurungama, ugakara na Mwathani. Muciari twakara ndene Jesu, una mwana ethuka uka unamwombea, unamwitia pasta, ukamuritira inya biewa na icunci bia ucwathiri. Murungu ukamwitaga mbigirirua kiao, ati nkungaga njara ya Murungu iu yaumire iguru yonokia kaana ka. Iro ena manji ekugwa wina mwana ukunyua nchobi. Wina muthaka thaa ii tukwaria ukunyua bangi. Umuume cukuru akaguruka. Mwari umuume akaguruka. Mwari wendete biashara ngugi, lakini thaa ii airara ome. Arijirwe inthaka life life akauma ageta. Na utimwira untu, mwana uu ena unene ndenewe, muciumiria maromba. Tiga tuthome Job. Job 5, atukuthiria. Job. Ayubu 5, kamwari ka 19. Ayubu 5, kamwari ka 19. Thikira. We niwe ugakurita mokene jatantatu. Ii, ndene ya moke mugwanja guti uthuku bugakuringithia. Waigua nkunga ina mitwe ng'ana? Mugwa. Jobu ni atia agutwira? Ni kwithirwa Mwathani Murungu niwe ugakurita mokene jatantatu, ningi mokene mugwanja. Imagine, Job ari kwira Murungu agakonokia mokene mugwanja. Kii kiriga. Ndene ya ibuku ria Kuguurirwa, Revelation chapter 12 and verse 5, iritwira nkunga yari ya mitwe mugwa. Murungu ena ndawa ya mitwe iu mugwanja. Yaita juju, unakata. Yokiria juju, unakata. Yaibura juju, unandunga. Murungu narua ndakuromba, ndakurombera akwe gintu giki. Hebu angalia kitabu ya Isaia. Atukuthiria Isaia 27. Isaia 27. Isaia 27. Ntuku iu Mwathani agakanukia Levithiani, nayo niyo njoka iria iri rwiro na ningi iri miruta. Akamikonukia na ruguma rwa ruciu rwawe ruria rungi. Oh, very good. Ayubu agutuguurira ndawa. Isaya agutwaa ndawa ingi ikundiru na njoka. Kundiru na njoka, atwira atiri, kiri mathina six, Murungu agakwonokia. Na agukure kiri mathina mugwanja. O uria mitwe njoka i seven, nou Murungu ena njira seven cia gukwonokia. Hata kama umeolewa mara saba, hii ya saba, hiyo mboma itavunjika. Hata kama umerudia shule mara saba, hii haitavunjika, hii hautakosa kufaulu. Wamba kwithirwa nucemanitie na mageria jamaingi, ri iria mugwanja Murungu akwira agauponya. Ena uwezo. Ugatara twana turia tukuite ukiejawa. Ugatara nja iria uguri. Ugatara biashara iria imomoki. Pastor urugurite kanisa nyingi ikigujaga. Ugeretie safari inyingi ngugi, weta ukathithia interview, bangi bakajukua ugatigwa. Murungu ena njira mugwanja cia ukwonokia. Nkunga nio ina mitwe mugwanja. Isaya auga atiri, njoka iria nene itagwa Leviathan, i nkunga, i dragon iria twaririe aria. Njoka iria nene iri rwiro. I speed. Kuuraga intuti. Kwinyangia intuti. Family intuti ukona pi. Biashara intuti ukona pi. Kanisa intuti ukona. Rwiro rwa kwinyangia. Ruciu rwa Murungu rwa runori ntere cia ijiri. Ndeja ukwira naruo ruu rugwata. Iru ruteto rwa Murungu ndene Ibrania 4:12 etwira iruciu rwa runori ntere cia ijiri. Ruru niru ndawa e dragon. Wina ruu ndugu yangu, akitoa kichwa unadunga, akitoa ingine unakata. Jesu ombire nkoma kirimene na kwaandiki, kamata iyo, na ikio nkoma atikwenda narua antu bamenya ruteto. Nontu nio ndawa ya kundunga vichwa saba ya huyu nyoka umwangamizi. Neromba. Nkithiria nkwire atiri, ii mbi ituma Murungu okorea mamo, mamo okorewa nontu bwa gintu kimwe. Watega mwiri jwao ti gintu kia nthiguru inakio. Kiongo injote 12, mwiri ekirite riua, maguru akinyite mweri. Mweri mbio. Wenda kumenya mweri mbi, no ngothomere Aefeso 2 kamwari ga 20. Twaki mucingine jwa atumwa na iroria. Mweri nthumba, mweri ni iroria. Iroria mweri bwije juti riua, juti weru bwaju, ka jwejagwa weru i riua. Riua rimurikaa mweri, according to science. Mweri naju juka reflect. Mweri jukari ja kioni. Mwekuru akinyite kirikaniro gia atumwa na iroria na maguru. Arungi maandikone, mwiri ekirite riua, riua imbi, riua nu? Nu ngothomere Saburi 84, kamwari ka 11. Murungu nwe riua, na ningi nwe rong'o, na nwe njuguma. Baria bamwitikagira guti gantu bakarwaga. Kethira Murungu nwe riua, mama ekire Murungu, akinya kirikaniro. Akiongo, kiongo injote 12, njote 12 ibau, miriga 12 ya Israeli. Imbi wikirite mwiri jwaku? Imbi iri kiongo giaku? Imbi ukinyite ya maguru jaku? Wakinya kirikaniro, wekira kiugo, wakundika kirundu a Murungu maishene jaku, Jesu atonya maishene jaku, kiongo giaku wekira mathuganio ta jarari najo, uti murogi. Gutara 23, kwambiria 23, guti urogi bwa muthemba kinya juriku, kana murogi o nthiguru uriku ukoromba kuroga Jakubu, kana athithiria Israeli bubui. Guti nkoma. Na ncokerie. Tontu antu bakuremana kweria bangi nukurogwa. Iroria bia urongo nukurogwa. Njeku kwina mithega. Barabarene ni andi. Anga gitandene matiri cigakamatwa anga tweta kwethia. Anga furo ikeja kwenjwa anga kuri mithega, tiga nkuria gwa kwira antu kwina urogi. Nuthomete Mariko 16 kamwari ka 15. Untu bwa riitwa riakwa bukenga nkoma ciume kiri antu. Bukarikira cie njara nabo bakora. Bukagwata njoka na njara na itiburuma, na nguruba bugaikinyanga na maguru. Ineti ukwairia antu ba Murungu? Imbi utuma ugwikira antu ba Murungu ruuji rwa kiu? Abo ugwikirwa ruuji rwa kiu, ka wi mutumumu ukari, utikuthoma Bibilia, wigua maandiko jaitwira uti uga bwa muthemba kinya juriku, kana urogi bumba kuthukia Israeli. Utikethagia ujugu, utikinya kwa nyakwa i murogi. Mwania no ndoga, tiga nkwire. Kethira kwi murogi, murogi o number one o maisha jaku iugwa, irume rwaku. Juno 18 kamwari ga 20 gwita 22. Gikuu na mwoyo bikara njarene cia rume. Wachana na mambo mingi, amini Murungu. Itikia ruteto ruru. Ruiru ruciu. Njara ya Murungu iu yagwire yoja mwiji, ndauga iroja njeku. Irokwojera twana tuu twaku nto murume. Irokutharima biashara iku iku itite kuthuka. Nkunga iu itonyete nja ibufuruga. Nkunga iu ijite kuria twana, ijite kuburia bwaragania bumenane bwinthe. Murungu arotuma njara ewe, nabu ikundikeni kirundu o Ngai, ikundikeni ruteto. Mwekuru ti gintu kia nthi ari akio. Pia iguru, njota ici iguru, riua iri iguru, na mweri ijo iguru. Tukundikeni, tuciikireni mantu ja iguru. Ndaburomba bwinthe aria buri, ugoro bwa narua, uthuganie kiugo kiu, na mbuga ugukiandika wenderee kugitafakari. Mbitagwa kirima gwakwa ikirwiro chugu, nchiari mpumite nkouni. Ndi na mwekuru umwe na aana bana, na ndeja ubwira kunthe kuria buri nkuburombera, enzi ya mirimo imii bukathethuka. Rungameni kiri Mwathani, twendereni kurombera nthiguru yetu, na kanisa ikarugurwa, na twacoka makanisene. Kiumia kia mbere tubati kwethuka maita biewa bia nkatho. We wi mwoyo, kindi gikingi gi cibitari, kingi giti nthiguru ii. Tucokerie Murungu wetu nkatho. Nkubukethia bwinthe kuria buri, apendwa, endwa baria batuthikirite, Ngai arobutharima. Esio John wina ara Kibui, Matagu, na aria uri, kwina mwari undingirite last week, but one, kuuma o muriri, ambira we mwana form 4 kathikirite gipindi aigua kia mutharima, Ngai arokutharima. Apendwa betu kunthe kuria bari, wana Ebeneza mahali mko, wana youth, wazee, Sunday school, wamama, Bwana awabariki zaidi. Twitei na mbere kurombera gipindi. Na nkithiria mbwire atiri, Akristo betu na ara buri, tafadhali, tukajukieni kanya gaka tuuga kanisa ici ingi, uti pastor mbene, uti ukamburi inya ndara kana ndanyua inya ndatembea, pastor uti ukambita kairi, uti ukambona, tafadhali. Iuku ria June 15, kamwari ka ithatu, riitho ria Murungu iri utegete. Kunthe kuria uri. Tukireni Murungu tiga ukira pastor. Na Ngai akutharima every Sunday, ukethagirwa wi tayari, ukaita cienda keku, ugaita kiewa, ugatumira pastor oku. Pastor oku. Uni ndi na achirika, nagwe wina pastor oku. Ukauga nandi ti sandaka kairi mwanka ria, no. Nukwenda kutharima, nukwenda kwonekana wi Murungu igitene riri, nagwe kinya gwe ririkana nthumba ciawe. Pastor oku every Sunday. Kana inya kwethirwa iri kana ri, muririkanae, mwikire gantu thimune, kethira ni akuita kwawe, iteni bumwikirie gantu bamwe nthumba ikomborete, nthumba imwe bakuria ruuji stima, bamwe bena family, lakini batigire ngugi ciao cionthe bareja gwita ngugi ya Mwathani. Mbira ni atia gukari kwagwo kuria gwita kiewa na Ngai akutharimite. Ngai arogutharima, katurombe, uri au, katurombe twinge kirundu kiu gia nkunga. Njara ya Murungu ina meonokia ana baku na inya gwe kwonokia. Ibwega uri Murungu. Ibwega i ruteto ruria watwinikire ugoro bwa naru. Ati nkunga irona mwekuru uti na mumutethia, ije imurire mwana. Narua twina mwekuru ntigwa. Kwina mwekuru wina mukuru ai nthiguru ii, indi uti kiamutethagia. Namurekereria mirigo yonthe. Twina mwana, aciari bai mwoyo na utiu bamutethagia. Twina aana bakuiri. Twina family itina uwezo inya bwa cia irio. Igwe Murungu. Kirundu o nkunga ugwitwa thina mpara na kwaga na mirimo, tumukararia. Ndakuromba njara eku ikinyire mwana uu. Kwi aana batonyete mitugone ndawa cia kurebia na bangi. Aana bari batonyete mitugone yo maraya no maramari. Bagicwaa muturire, bagicwaa kuria na kunywa maguta na sabuni. Aana batonya mwankine. Ndakuthaitha Mwathani, njara yaku yonokie aana bau. Yonokie nthaka iria, yonokie mweciere uu wa itha, mwekuru wa itha umuthongi o bata, mwene na amutere, mwene na aere o nchobi, gakumaramara, kenda omba kurera twana, mwonokie Murungu, na wonokie twana tuu twawe. Twigirirue kiao, rekera nthiguru yetu, nkunga iu igwitwa corona, yagamitie kanyua imeria Kenya, imeria East Africa, imeria Africa, imeria Europe, imeria America. Baba, ndakuthaitha njara eku iria wonokerie nio mama, njara eku iria ntamburuku wonokerie nio Israeli, njara cia Firauni, onokia antu baku. Onokia baria bationoki. Igirue ciana kiao, aana ba cukuru baigirue kiao, aciari o baigirue kiao. Riitwene ria Jesu twaromba tugitikagia. Amen. Until next week, Jumanne, time ta iji, tukutane saa 2 ya usiku. Bwana awabariki. Amen.